Matthai a ngan 16, a hme 13 in 20 tiang. Jesuh cu Sisaria ram Filipi peng phak tikah a zultu kha a thawh hna i, "Mi nih Mi Fapa hi aho a si a kan ti?" tiah a hal hna. Annih nih, "Mi cheukhat nih tipil petu a si, Johan si, a cheukhat nih Elijah a si, a cheu nih Jeremiah asilole profet pakhat kha a si lai," an ti, tiah an leh. Jesuh nih a thawh hna i, "Nannih tah aho ka si dah?" tiah a hal hna. Simon Peter nih, "Nangmah cu a nungmi Pathian Fapa Khrih na si," tiah a ti. Jesuh nih anih cu, "Johan fapa Simon, mi thluachuah mi na si, zeicahtiah hi thil cu tisa le thisen nih a hngalhmi a si lo, vancung khua i a ummi ka Pa nih an hngalhtermi a si. Kan chim, nang cu lungtung Peter na si, kan ti. Hi lungtung cungah hin ka bupi ka sak lai. Cu bupi cu hell kutka hmanh nih a te kho lai lo. Vancung pennak tawh kha kan pek lai i vawleicung i na hremmi cu vancung zongah hrem nan si lai i vawleicung i na thlahmi cu vancung zongah thlah an si lai, tiah a ti. Cun Jesuh nih Khrih a sinak kong kha ahohmanh chim lo dingin a zultu hna kha fakpi in a thlauh hna. Bawipa thawngṭha bia. Ka dawmi le nau hna, nihin zarkhe zarapi 21 ah kan phan caan 2026 chungah September thla August thla ni 23 chungah hin hi zarhpi ni kan phan i Bawipa nih thluachuah kan pek. Hi Bawipa thawng in nihin ah ni thiang zarhpi ni kan phan. Hi nihin kan relmi Baibal nih hin a kan chimmi cu khuaruahhar biathuk cu Pathian khuakhannak le minung dinhmun a sinak kha a kan cawnpiak i Isaiah profet nih cun hi profet Eliakim cu toidor te a nun i Pathian i a hnatlakpinak le Pathian dawtmi a si caah kha Pathian sal ṭha a sinak kha nihin ah kan hung. A ruang cu Pathian nih amah kha Pathian pennak tawkpi kha a ap timi zong kha a kan cawnpiak. Cucu Israel miphun chungah Pathian tawkpi ap cu nihin profet Eliakim cu nihin ah Pathian nih a duhdawtmi a si ti kan hmuh. Thawngṭha chung zong ah kan zoh tiah Matthai ngan 16 mel 13 chung i kan relmi chung zong kha Bawipa Jesuh nih Peter kha vancung pennak tawh zong kha a apmi kha kan hmuh. Jesuh nih a zultu hna kha nihin mi fapa hi mi nih aho an si ti kha hal tiah mi cheukhat nih tipil petu Johan si an ti, mi cheukhat nih profet Elijah an ti, profet cheukhat nih profet Jeremiah maw a si lo cu profet pakhat dih a si tiah khan an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih nannih tah ho na si tiah a hal tiah Simon Peter nih Bawipa nangmah cu a nungmi Pathian fa Khrih na si, Messiah na si ti kha a phuan tiah cucu minung thisa len kha hngalhnak si lo i vancung a um kan Pa nih nang cu an hngalhtermi si, thluachuahmi a si a ti. Cucaah nihin kan zoh tiah vawlei kan nunnak ah khin Khrih kan zumhnak hin Jesuh Khrih nih kum thum chung vawleipi a cawnpiak i khuaruahnak phuntling zong kha a tuah hna, a thimi kha a thawter, Lazarus zong kha a thawter, cu thihmuimi vialte a damter hna, cun Satan zong kha a ṭhawl hna. Phuntling kha khuaruahnak tuah, mi thong nga zong kha chanril hlum nga le nga pahnih te zong kha a dan hna i mah khuaruahnak an hmung kho na Jesuh cu Messiah ti kha mi nih cu an hmung kho lo. Cucaah Jesuh Khrih an hmungnak kha ṭhen thum in i then kha cheukhat nih cu profet an si rian ti cu cheukhat nih tipil petu an si rian ti cheukhat nih cu profet pakhat dih ti. Cu bantukin thawngṭha bia an theih ko na i Nifatin campaign crusade ti te hna Pathian cu an ngai ko nain an hna lawng an ngai i an zumhnak chungah Khrih kha Messiah kha an hngal lo. Nihin tian kan zoh tiah cucaah thawngṭha chimnak relnak sawsawh lawng kha nga lo hi nihin ah Peter bantuk te kha an hung zul in thaten cawnpiaknak kha an nunmi. Cucaah Jesuh Khrih nih Peter cu nang cu lungtumpi hi ah hi lungtung cungah hi ka bupi ka sak lai a ti. Mah ah khan nihin kan zoh tiah my church a ti. Churches a ti lo Mirang nih. Cucu bupi ka bupi Khrihfa bupi a ti lo. Mah Khrihfa zong an au rih lo. Cucu Baibal kan rel tiah nihin ah Lai Baibal ti nan len ah kan zoh tiah tampi ruah ding tete kha um. Kanmah duhning te minung thisa duhning te kha tampi biafang kha Baibal zong hi a pal a kalter bantuk i kha nihin ah kan duh paoh in kha kan tuahmi zong kan hmu tiah ngaihchia si ngaingai. Cucaah Peter cungah cun bupi kha Khrih nih a sah timi cu a zumhnak le a phuannak chungah kha a hram a bunh. Cucaah nihin ah Peter in kha nihin ah hi vawlei nin tiang kan zoh ti ahcun Peter kha kanmah Catholic bupi chungah pope hmasak bik a si i cu kan pope vialte hna zong kha kan zoh tiah nihin ah Peter a chantu kha Linus an ti AD 76 tiang cun Cletus an ti AD 88 tiang le cun Clement timi AD 97 tiang le he panganak kha Averroes kan timi 105 tiang tiang kha mah hnu kan hin tian i kha a chan chan i kha a pehtlai tein ka pehzul tein kha kan puk vialte kha kan zoh ti cu nihin nin tiang hi a chan tuk cu Pope Leo hlelina kan timi cu kan Pope 267 na Peter in kha chan chan in kha mah tiang khan hin na vawleipi ah cu tamai an thau tha le nunnak cu Baibal vialte le nih kan nunnak Khrih nih ka bupi kha ni Peter cungah hram ka bum lai kan sak lai a timi thawngṭha bia pi cu vawlei dong tian in hin tiah hi kan nunpi mi Khrih nunnak cu hi Peter in a hruaimi lam tufornak chung i a teinak vialte chungah nihin ah Khrih cu a nun. Cucaah nihin Khrih fa kan si vawleipi ah Khrih kan nunnak cu kan zoh ti ah cu a bik ah Pathian nunnak a si. Cucaah Pathian nawlpehnak kha herh. Pathian nawlpehnak um loin Pathian rianṭuan kha Pathian rianṭuan taktak si lo minung sawsawh rianṭuannak tiang kha a si ti kha. Cucaah Pathian nawlpehnak prophet Eliakim kha Pathian nih tawh ti kha pek. Cucaah Jesuh Khrih nih Peter zong kha vancung vawlei ah nangmah nih na hrenmi cu vancung ah hren a si lai. Vawlei ah nangmah nih na on cu vancung ah na on on si lai timi vancung in hunnak tawh zong kan pek lai timi zumhnak le nihin ah vancung innka hunnak le nihin nunnak vialte a bik ah kan zoh ti ah cu Khrih cu pakhat a si i vancung pennak cu pakhat a si vawlei zong pakhat a si i a bupi zong pakhat a si. Mah lam chung i a kalmi le a nunmi vialte cu nihin ah nawlpehnak chungah ummi nawlngaihnak a nunmi cu khamnak kan hung lai, khamnak nan hung lai, Khrih cawnpiaknak a si.